Helo 'na. Shwd 'ych chi heddi? Mae hi'n braf yn dyw 'i? Diwrnod perffaith i fynd i lan y môr. A diwrnod hyfryd i fynd i nofio yn y môr. Ydych chi'n hoffi nofio? O, dwi wrth y modd yn nofio. Dwi'm yn dda iawn eto, ond sdim ots. Mae e'n gymaint o hwyl. Dwi'n caru neidio mewn a neud splash enfawr. Ond fysen i ddim yn gallu neud e heb rhain, cofiwch. Rhyw ddydd, licen i fod yn gapten llong a hwylio o gwmpas y byd. Hwylio trwy'r tonnau mawr, lan a lawr. Oh. Dwi rioed wedi bod ar gwch, ond dwlen i fynd. Ych chi wedi bod? Dwi'n siŵr bod e'n hwyl cael hwylio. O. Hei, mae hynna'n fy atgoffa i o stori. Stori am Twm Siôn Jac. Hoffech chi ei chlywed hi? O, gwych! Dwi'n caru adrodd stori. Bob dydd, eisteddai Twm Siôn Jac ar y creigiau yn gwylio'i ffrindiau yn chwarae a nofio, a throchi a sblasio a chael hwyl yn y môr. A bob dydd, teimlai Twm Siôn Jac yn drist. Cwag! Taswn i mond yn gallu nofio, allen i fynd i mewn i'r môr atyn nhw i chwarae. Cwag! Cwaciodd Twm Siôn Jac yn drist. O, druan â Twm Siôn Jac. Meddyliwch, hwyaden oedd ddim yn gallu nofio. Chi'n gweld, er mwyn i hwyaden nofio, mae angen iddi gicio'i choese nôl a mlaen, jyst fel i ni'n neud pam i ni'n nofio. Ond pan oedd Twm Siôn Jac yn hwyaden fach, cafodd ddamwain a brifo'i droed, a byth ers hynny, dyw e ddim wedi gallu nofio. Pan mae e'n trio neud, mae e jyst yn mynd rownd a rownd mewn cylchoedd. O, druan â fe. Felly'r cyfain oedd Twm Siôn Jac yn neud trwy'r dydd, bob dydd, oedd eistedd ar y creigie yn gwylio'i ffrindiau'n cael hwyl yn y dŵr hebddo. Cwag! Roedd e'n drist ac yn unig. Doedd ei ffrindiau ddim yn hoffi gweld Twm Siôn Jac yn drist. Ac o'n nhw yn treulio amser gyda fe ar y creigiau'n sgwrsio, wrth gwrs. Ond y gwir yw, o'n nhw'n dwli ar sblasio yn y dŵr. Yn dawel bach, dringodd Twm Siôn Jac i'w nyth, a chrio lond ei fol. Gwag, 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 gwag! Bu'r tair hwyaden fach yn trafod. O, be wnewn ni am Twm Siôn Jac, druan? Dwi'n casáu i weld e mor drist. O, fi hefyd. Be allen ni wneud i godi ei galon e? Drychwch! Drychwch! meddai un hwyaden fach yn llawn cyffro, gan bwyntio at rywbeth ar y môr yn y pellter. Dwi wedi cael syniad! Dewch gyda fi! Aeth y tri ffrind draw i'r cwt cychod, a buon nhw'n brysur iawn am ddyddiau, yn torri a llifo, a chnocio a hoelio, i greu sypreis fyddai'n rhoi gwên ar wyneb ei ffrind. Doedd gan Twm Siôn Jac ddim syniad ble oedd ei ffrindiau fe wedi mynd. Doedd e ddim wedi gweld nhw ers dyddiau, ac roedd e'n dechrau poeni amdanyn nhw. Cwac! Gobeithio bod nhw'n iawn! Cwaciodd yn bryderus. Y munud nesa, glaniodd ei ffrindiau wrth ei ochr a thasgu dŵr drosto. Am y tro cyntaf ers amser, dechreuodd Twm Siôn Jac chwerthin a chwerthin! Roedd e wrth ei bodd yn gweld ei ffrindiau, er ei fod e'n wlyb sopen. A dechreuodd ei ffrindiau chwerthin hefyd. Ar ôl i'r criw ddod at ei hunain, dywedodd Deiniol Hwyaden wrth Twm Siôn Jac, Cwac! Dere 'da ni, ma' sypreis 'da ni i ti! Ond wrth iddo gyrraedd, Siarsiodd Deinol iddo orchuddio'i lygaid gyda'i adenydd. A dim sbecian! Ta-da! Galwodd y tri'n llawn cyffro. Ni wedi adeiladu cwch i ti i gael dod ar y môr gyda ni. Beth wyt ti'n feddwl? holodd Hannah. Doedd Twm Siôn Jac ddim yn gallu credu ei lygaid. Dyna ble roedd ei ffrindiau wedi bod. Yn y cwt, yn adeiladu cwch yn anrheg iddo. O, oedd Twm Siôn Jac mor hapus. Ac mi wnaeth hwnna wneud ei ffrindiau deimlo'n hapus hefyd. Dewch! Pwy sy eisiau hwylio i ganol y môr yn fy nghwch newydd i? Cwac! meddai Twm Siôn Jac yn llawn cyffro. Ac i ffwrdd â'r pedwar ffrind i hwylio i ganol y tonnau mawr, dan gwacian yn hapus. Gwac! O, diolch i'w ffrindiau meddylgar. Fyddai Twm Siôn Jac ddim yn drist, nac yn unig, byth eto. Gan y byddai e hefyd yn gallu chwarae yn y môr gyda'i ffrindiau. Ac o'r diwrnod hwnnw, roedd gan Twm enw newydd hefyd. Capten Twm Siôn Jac! Oh, am ffrindiau hyfryd oedd gan Twm Siôn Jac, ond ife? Hei, ydych chi'n gwybod pa siwrne yw hoff un Twm Siôn Jac? Wel, mae'r ateb yn y gân. 1, 2, 3. Dyma hi! Mi welais long yn hwylio, yn hwylio ar y lli, Ac o'r oedd hon yn llawn ymron o bethau tlws i mi. Roedd yn ddifalau cochion a stoc o eirin Mair. Ei hwyliau oedd o sidan gwyn a'r llong ei hun o aur. A'r llong ei hun o aur. Mi welais long yn hwylio, yn hwylio ar y lli. Ac o'r oedd hon yn llawn ymron o bethau tlws i mi. Hwyaden oedd y capten, o'r enw Twm Siôn Jac. A phan symudai'r llong drwy'r dŵr, fe ganai cwac, cwac, cwac. Fe ganai cwac, cwac, cwac. Mi welais long yn hwylio, yn hwylio ar y lli. Ac o'r oedd hon yn llawn ymron o bethau tlws i mi. O, hwyliodd o Gaernarfon draw am Abersoch. Y gwynt yn llenwi'r hwyliau gwyn a'r criw yn canu'n groch. A'r criw yn canu'n groch. O, oedd Twm Siôn Jac wrth ei fodd yn hwylio. Ac oedd ei ffrindiau fe wrth eu boddau'n mynd gyda fe am dripiau o Gaernarfon i Abersoch. O, dwi'n caru cân annwyl a stori dda. Ydych chi? Tan tro nesa felly, hwyl fawr!